Demikian yang dapat saya sampaikan. Selamat bertanding dan selamat berjuang. Semoga sukses Tuhan kita selalu memberkati kita semua. Salam horas. Oke, Bang. Boleh. Kita saksikan pertandingan antara tim Alumni versus tim PKL. Ya, selamat pagi. Kami dari Golden Futsal Kenali Jalan Pattimura melaporkan dalam rangka Porseni Naposo GKPS Tanah Kanaan 2024 melakukan turnamen. Ya, dan pertandingan pertama segera dimulai. Masih.